ini cha. Hello. Hello. Itæ cha. Nga. Itæ nga. Nga nin paralok Andy wei chem phi chapak. Oh, tæ wan. Tip phi nga nin nong rkhai man kynmoo cha phi. Khi rkhai phi? Yoo phi nin na chong ke hitu. I kur i chnong phi dep u kylli. I pyrtuit yan phi Mylliñ u kylli. Kamnu sa pyrtuit phi? Oste, nga leh Mylliñ o. Nga Sawkmen na tu ya, phi wan? Nga u Jim. Tæ, ya khi phi thik tæ? Em re, ying ke o. Tæ, phi wan? Oh, tæ nga tæ klam phone o ni phi kat tæ. O, da kong chnu lai phi kong? O, ong lai chini e. O, dum em tæ de chong ke chi bet nong ini. O, hoi hi. O, yang thok mura mo kong? Le kong chong rap hini le. Tæ kong ki phi kamni khuslai yu bun pyrkhat phi ym chait phi mo? Wa, tes tes ñiaw e bha khanai phi le. U to wa, ni snem wa da dep wa, ym chait tæ u pa ki khan u phi. Tæ kjut bha u ti por. Tæ chimram ma se no tæ u bru. Tæ daw tæ chem jingeh bha ka tæ. Dang pyrkhat bha tip kamnu leh yoh yoh u su katu poisa. O kam tip ya kong u ji tæ, da hok se bun jingmut chi pyrkhat phi. To kong pyrkhat re, kat haduh man kjut ruh ka phi. Tæ du dep khana phi ya nga, tæ e nga yarap phi nga leh em dei pisa ka juk ka jak phyllaw mut pynemkam. Tæ e yu him phi da tæ yu e phi tu bru. Tæ hoi hi, en sun ka phi ka jak shin mo. Tæ yang ka jak mo kong. Ri Andy, sñiaw da man phi kam Blai wa yarap wa nga heipor wa emkam o, heipor wa chem jynjar o. To kong para bru tæ jooh yarap i ka se. Tæ khublei chibun mo, e yoh su wa na ka khajak chisien le phi. Sñiaw bha ham jan phi le, manda yoh o, tæ e wa na ka phi. To kong phere tæ sun ka jai ka do yoh phi le. To, khublei chibun mo tæ mo. E yoh lai chwa kat tæ. Yoh wan o hi bi por mo. To. Hello. Hello. Yoh phi kat tæ? Chong pyrkhat da, sphang yong phi. Ha phone mem kwah u ong ya phi. Lada ym sñiaw phær phi, lada sñiaw leh bha wan phi mynstep. Wi wi leh man sñiaw kyrpang bha mynstep. Kwah u ong ya phi markhmat hi. O, biang hi, la ya u mynstep. Katno je ro me wan o? 4 je 4 chiteiñ hi, lada lait por phi. O, to tæ, cha mane mynstep. O, to, bye. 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 Tæ katu da dap la chi bnai ym em de phone sñiaw kmen nga, tip kamno rai ka i bha itu i Miyaw da pynsñiaw ka, e phone biang ka katæ, yow phah biang ka mynstep chapak, yow kylli ka i bha itu i Miyaw, kamno sñiaw ko. Hoi, sñiaw kmen. Hoi. Yoh phi katæ. Em re, chong o. Nga leh chong o. Chino lai phi mynstep? Ha yung e ka nong. Lada lait por phi, phi lai ka i nong, chitu sngi lai chapak. Yes, sñiaw swe ka the. To phi sñiawbha pynlait por khnang khnang, wa em kwah o ong ya phi. I tæ kwah phi ong ya, ong katæ le. Chaitai hi kwah o ong ya phi, markhmat. To mynta. Tæ lai beit phi nong. To lai beit ka sa. To mynta cha mane mynstep. Is, tip i mut ong nga mai. Boi bha itu phah kylli u nga. Ma di ong wa phone tæ. Tæ yoh ong ong ye u pdiang nga. Wei gym leh phah la chem ngam step. Tip i mut leh. Katæ leh to. Lada sñiaw dep e chem u tæ. La chem lo gym. Da slem wan phi? Da rap slem hi, phi khi da slem phi? Wa bun kam o yow phi. Yi mai andi tæ mut phi ong ya nga. Ye khi kam tæ sñiaw jahan e phi. Sñiaw kmen, nei ka sngi, man ka sngi kyrpang tam ni bynta i khynroo. Tæ ym sñiaw bisa lang ar i mynsiem o. Kwah u tip, ka yi ka rai, kwah phi e phi nga. Yei bha itu i Miyaw, wa da pynsñiaw ha phi. Sñiawbha jubab ya nga.